Pruciess 'mparavis del poeta Antonio Ruggiero. Faciteme passà ca vaco 'e pressa, me sta aspettanno 'o 'nnammurato mio. Tengo n'appuntamento e ve cunfesso ca chillo è assaje geluso, v' 'o dich'io. Na vota p'aspettà cinche minute me dette nu cazzotto 'ncopp' 'o naso. Si mo farraggio tarde, chi m'aiuta? Chillo primma m'accide e po' me vasa. 'O 16 'o tengo io, San Pie', t' 'o giuro. Giuranno le fa segno cu ddoje dete e manco a farlo apposta, pe' natura, trasenno move 'e cianche e 'o guarda 'e reto. Giesù Giesù, accumminciammo buono, dice San Pietro miezo frasturnato. Ma che speranza tene stu ricchione, pe' me varrà all'inferno pe' scuntato. Slanciato comm'a che, biondo 'e capille, cu na vunnella e 'a cammesella fina, stu bellu tipo, 'ncopp' 'e tacche a spillo, 'nnanze all'Onnipotente fa n'inchino. Nu murmurio cu quacche resatella, ca a stiente se trattene e doppo scroscia, quanno a quanno se stu femmeniello annanze 'e sante se scummoglia 'e ccosce. I' nun capisco che nce trova 'e strano sta gente 'nnanze a chesti ccarne toste. Dicenno chesto se tastea cu 'e mmane, po' fa na mossa, sciù, p' 'a faccia vosta! A chistu punto scatta Sant'Arturo, dicenno a tutt' 'e sante, Avite 'ntiso? Po' tutte quante 'nzieme, è nu spregiuro, cacciatelo mo mo d' 'o paraviso! Ma Dio, ca tutto vede e tutto sente, 'nterrompe 'e botta e dice, Avite tuorto, si chisto v'ha risposto malamente è pecché vuje nun rispettate 'e muorte. I' nun ce crero, no, chisto è nu suonno, dice sudanno friddo 'o femmeniello, po' 'nnanze a Dio, tremmanno comm' a fronna, le scenne là pe là na lacremella. 'O ssaccio, le fa Dio, ca stai suffrenno, nun tanto pe te stessa, ma p'ammore. 'O 'nnammurato tuojo se sta strujenno e risica nu schianto p' 'o dolore. Po' verso 'e sante Dio s'avota 'e scatto e dice, Chesta è n'anema 'nnucente ca nun se giudica comm'uno è fatto, ma sulamente azione e sentimento. E in quanto a te, fa Dio cu nu surriso, io te prumetto ca chi te vò bene, fra quacche juorno more e 'mparaviso pur'isso doce doce se ne vene. È nu piacere gruosso ca mme faje, le dice 'o femmeniello, che bellezza! Neh, Patatè, io te ringrazio assaje! E s'addenocchia 'nterra p' 'a priezza. Chi 'ncopp' 'a terra nun ha fatto 'o mmale, eternamente vedarrà 'sti stelle. Tu rieste 'mparaviso e pe' rialo te dongo io nu bellu paro 'e scelle. A 'sti pparole piene d'armunia, 'o femmeniello ancora addenucchiato risponne cu nu poco 'e fantasia, Pussibilmente 'e vvoglio arricamate.